Jonga ezithobo nazo amashayini ungabi nazo but izijonga ithobo nazo lokuba sikuqhubela ndawoni ngoba sikhona ithobi eziniqhubele emaweni nami kuba nizoyika ningathi uba no friend ayiyo xa isiza ngomfono. Secondly, practice consistency. Consistency. Inconsistency, Mr. Izaba intoni. Izaba intoba uzandibise eklasini ngomgqibelo. Imagine ndingayi-understand. Kodwa andizuyeka ukusa eklasini. Because I know that at the end, ndizobe ndiyi-understand. That is consistency. Kuzo awadwa bakhona bazo awadwa kwimeso andizuvela but andizuyeka ukuseklasini. That is consistency. Iphumi report kaThemwane ungaveli kodwa ungayeki. Vision.